pensare mai ca s'edade 'e sessant'annos ma che fuist andada in Frantza. Mancu beru mi paret, a razza 'e logu bellu. Ah, za mi fuit agradau pagu a ddue bìvere. E tantu za non ddu at pagos bellos pitzocos. E pro cussu che nd'at inoghe puru, chi non tenent nudda de imbidiare sos frantzesos. E ma si est bellu puru. E Burica, non t'andes poninde in conca ideas istranas. Cale ideas? Eh, a besu meu, a besu meu, ca custa Frantza t'at postu oriolas. Non ti creas chi at andare inoghe puru, no? Eh, bell'e gasi. Totu chi esse tzapau unu triballu. Za mi che fuo abarrada inoghe e iscude perda a su sole. Dda dias a fai sa concada sende cussu. A badia, ch'est semper menzus unu cant'e pane asciutu in domo tua che pane a unzu in domo anzena. Eh, za tenes arresone, però ma cando non ddu as esser prus tue, a mimi chie mi ddu jat custu cant'e pane? Ite fatzo jeo? Prima chi cussu sutzedat, as a bier ca tue puru as a agatare s'omine de sa vida tua. No dd'isco a propositu, no dd'isco si ti nde ses acatada, Ma unu pagu 'e tempus custu Andria Contene est sempre in domo nostra, a cando un'iscusa, a cando po s'àtera. E za dd'ischis ch'est a meda amigu cun babbu, triballant paris, 'etant s'arzola paris e cando capitat bufetant puru paris. Tenes arresone, ma totu custu atacamentu a babbu tuu mi ponet duda. Chi non frighet su babbu po agatare sa fiza. E nde pentzas totu de cosas tue. Lassami narrer tue poni mente, ca mamma tua at papau pane sete forros e custas cosas las intendet a su frade. Ite nde dias a narrer si una die o s'atra at esser dichiaradu? E no est mancu lezu. Certu ca no est comente unu frantzesu. E dda tenes cun custos frantzesos? A la finta s'ora chi los as connotos? E non frastimes po cussu. Semus solu arresonande. E a s'ora arresonamos, sentza ch'essire a fora 'e surcu però. Ite arrespondemi a sa domanda chi t'apo fatu como però. Ma puite s'est chistionau siachi? Non s'at chistionau, ma si nd'est fatu, depimus ischire ite arrespondet, no? Eh. Mi paret ca tue ses poninde su carru a denante 'e sos boes. Eh, billiri tue e torras tue. Insomma, custu Andria Contene, t'agradat o non t'agradat? Eh, a narrer ca mi agradat est unu pagu tropu. Però za non mi diat mancu a dispiàghere. Iscantau as? E ddoe cheriat meda. E ascurta, ma finida cun custa istòria, ca dda ses faende tropu longa. Prus a prestu, prica ti nde movet ca s'est faende zai tradu e depimus ancora preparare su cumbidu de s'isposoriu 'e Chiricu. Poite, it'ora est? Fintzas a batoro funtis. Ih, toca ca est faende sidradu. Prepara su cafè in sa cafetera eo ando a pizu sa dulceria, fiza mia, toca. Eh, non sunt ancora arribbados sos invitados a su cafè? Non sunt arribbados ancora, non ch'at beniu nessunu. Comente? E compare Peppe non si ch'est ancora presentadu? Ah, solu est po cussu chi ses torradu chitzo de su monte. Tenias apuntamentu cun su cumpanzu de su coro, beru est? O so fare s'ampulla at essere. Tue fai su chi ses fainde e non penses a sos a sos fatos de sos ateros. Abbàdia, ca si cheres 'ogare 'inu, si cheres bufare cun compare tua si depet 'ogare 'inu. Ma poite non che nd'at 'ogadu? Nde 'ogadu e nd'at che 'ogare che nd'at aer fra pagu, si sighis a bufare comente ses bufande. Su 'inu po su cumprimentu no at a mancare, si esset mancadu pois. Compare Peppe m'at nau ca mi dda zat una pariga 'e brocas, magari si at a cambiare pari cun su late. Ah, arratzi afari dias a fàere, ddi compras su 'inu e ddu sighis sa domanda chi ddu bufare. Arratzi afarista ses. E no penso a sas cosas chi pagu ti importan, pensa a 'ogare a pizu cussos trutzigheddos chi as fatu, ca su 'inu ja ddu penso jeo cun sos fatos tuos. Abbadia, ista atenta a non fai dannu, mi, ca s'urtima 'orta as segau una damigiana E ch'as perdu fintzas totu su 'inu, ch'as perdu. Eh, ca eja ca non mi ndi paras tue ora su 'inu, tocca, va, e tocca, va. E chi è? A intrare! Salve Maria, Grazie a prego. Oi oi, salve Maria, o mare. Tziu Sidore, amus semper tratadu bene meda. Eh, a b'isco. E po cussu amus fatu su Santu Juanni, ca amus semper tratadu bene. Però como ca setzioso. E tzertu. E non si setzimos, setzide inoghe ba. Setze ba. A bellu a bellu, non si che lasset trubulare totu una borta. Atentzione. Oh. Oh, io. Ai, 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 ai. E umpare. E umpare, non si biet ancora. Est essinde umpare. Ah. Ah, si sortu est in trasferta. Ei, ei, ei. Oi, oi, oi. Amus a istracodu tra di amarrande cun mare. Ah, distratu. Ih, una cosa casi. E za m'apo bufadu fintzas unu fiaschettu de abba, de abba. Ja s'est callentadu a s'ora. Ei, ei, ei. Arribau Oh, sei. oh, oh, Ti fumus ispettande, Ave Maria. Ave Maria, umpare, Ave Maria. Oi, oi. Ma istracu chi seu. Ah, tziu Sidore puru ch'est. Comente istat tziu Sidore? No intendet nudda, no. Est unu pagu 'e tempus no intendet nudda. Tziu Sidò, comente istat? Dai ca non paret, ca de unu pagu 'e tempus no intendet mancu su tira sa balla, prus intendet, si Fiat gasi cando fut prus giovane tziu Sidore, fut omine de cumpanzia prus tziu Sidore. Tzertu, tzertu, tzertu. Su biadu 'e babbu m'at contadu ca cando fuit in zoventude tziu Sidore, nanca fuit erettu comente una canna. Beru. E lepidu chi non fuit, don Pa', nanca faiat cussu sartu mortale chena ponner sas manos in terra, addirittura cun sas manos in bussaca. Don Pa', canta lepidesa! Za paret chi nd'assimizo eo puru, eh! Tocca e calladi, ca tue non ses bonu a fai mancu su cucurimbellis in su lettu, tocca, est finita. Che no mai issa, po dispretzare portat astros Santa Madoscola ua, accidente oh! In zoventude tziu Salidore nanca fuit fintzas omine balente, a si nd'ammentat cando in sa cortiza 'e Sant'Austinu si gioghaiat a s'istrumpa? A tziu Sidore nanca no ddu est mai arrennèsciu a ddi ponni s'ischina in terra. Opa, si est po cussu, in totu su tzircondàriu de 'idda nostra si poden 'antare in pagu de aer postu un'ischina in terra a mime puru però, eh! Ma ite ch'as a fagher tue, si no b'as prantadu mancu solu, mesca si portas una tassinico? Eh, ti E ite apo a narrer chi giogas a s'istrumpa, tocca e finita. Cando mai est didora, lampu ma sa limba mala, ti nd'at fatu unu filu 'e limba mamma tua. E cant'annos chi tenies? Toccai ca non faghet, cheret su podere 'e Deus a ddu fagher intender, est surdu verdade o male. Prus a prestu, leademi custa cobista. E non s'at atiu, Maria Antonia. Eh, o ma, su regalu 'e s'isposòriu 'e Chirigu, o mare, ma ddi diat a toccare a su nonnu e a sa nonna a ddi fagher un'arregalu, mancari poveros siant. Non si depiat strobbare, o mare, ca is astros seis gente de 'omo e non de nosu bisonzu. No, no, mare, ca Chirigu depet tenner un'ammentu de su nonnu e de sa nonna. E ite nos at atiu a sora, mare Maria Antonia? Eh, o mare, no ischia ite ti leare, o su servìtziu de sas tzìcheras, o sas tassas, o de sos pratos. S'àtera die passande in su negòtziu de de Lillinu Manca, in via Norbello, bio custa bella vetrina. Su bellu servìtziu de cafè. M'est agradadu meda e si dd'apo comporadu. Ispero chi siat agradèssiu de parte issoro e chi si ddu godant cun salude puru. E cando bufan su cafè o mare chi s'ammentent de nois cun salude. Deus cherzat. Deus cherzat. Frade, Deus cherzat. Frade, fate cussas bellas tzichereddas chi at 'atiu o mare. Mi ti toches tue che fas dannu, mi, ca custas sunt delicadas. Non bastat pagu a l'ispistolare. Eh, no at esser mancu fata de cacai. Eh, tue si non faeddas a sa russa non ses cuntentu. Po como Mari Maria Antonia dda ringrazio meda, ca andant bene sa vida, sos isposos e andant senza arriscu. O mare, su mezus ringratziamentu diat essere a si fagher una visita a domo, ca dimis agradessire meda meda. Non t'at mancare tempus, mare. Però como su caffè ddu fatzo jeo. Ma sas tzìcheras de cando mi so isposada jeo. Mancari chi non siant bellas comente cussas, toca fiza mia, poniche sa cafetera in su forreddu. Eh, o mare, cando si semus cojuados nois, sos tempos funt malos mi, e sos arregalos funt pagu puru. Tempus de gherra. E ite cheriat, tocai un pagu. Opa, ite di nai, ite nde pensais, si cantu istat faende su cafè, nois isterrimus una bella sighedina? Compare, prus bella cosa de cussa non podet Oh, che esser. tziu Sidò! Ale va, bufet, a bella Attenzione, va, non si chedete da Oh, che Deus tu! Va, Una bella Nino Bando, saluda, Salude, salude. Oh ma, penso fame. Ja mi paret cun sartitza. Ja si s'intrat una 'orta. Ja una Che burricu! Ja si s'intrat su. E tocca. Buongiorno. Buongiorno. Nara Austinu, de inue ses arribadu? Fui in domo de unu cumpanzu. Tue non mi dda contas giusta. Zocande a botza dias a essere. Fui istudiande. Istudiande unu corru, a m'azuare depia bennere a ch'ispostare sas arveghes ca so triballande como de puru. E ringrazia chi tenis mortedde, si nono oe, atru che pane e sartitza. Fai as papau! Toccai a fare invece a criccare, toccai non mi fatzeis contu ca est pitzocheddu, toccai! Ah no, non paret ca est fainde tropu su bitureri, il ma che jeo. Tue no finizas de donare su logu, ca semus in festa como, e no est su momentu, eh? O ma, su caffè est prontu. E a s'ora passadu. Toccai tardu ma. Perché cheria cussu caffè. Est bonu puru, de sa frantzesa. Tochet si Sidone. A beru ba. E unu pistoccu puru. Beru ca ti at cherrer da selu ba. Lughè, lughè su caffè ba. E si mancat su tzuccaru azzunghiende, andamus a tiu de Frantza, ca inie est meda prus baratu de inoghe. E tantu non m'as carrigau, che semos andaos carrigu comente unu burricu e nde semos torraos carrigu e mesu. Va, va. E tocca non ti lamentes, ca ti nd'as 'atiu de inie fintzas unu pische e unu marrone. Eh, ma cussas sunt is ainas de miniera, sunt is mezus, dopo ti ddos fatzu biri. Eh, ma deve essi custu, su marrone io s'arregiu. Como ch'est ora de torrare a pizu picos e marrones. Prus a prestu, mare Maria Pia, como beni a s'aposentu. Cun piaghere, o mare. Beh, va, va, Mancu male. Mancu male ca custa femina si ch'andat, custa femina ponit sempri unu muntoni de libru. Po unu bellu pagu 'e tempus abarramus cun su mulinu a seccu. Arresone tenies o male. Tenies arresone. Ma prus a prestu, ite mi contais de cussos logos de Frantza chi ais bistu? Cale? E chi cuesta est dada? Ite cheres? Si dda Poni eo puru, eh? Magari non ti agradat a ballare sa 'inza, beru? Eh! Bah, tu che dda Lea solu! Custa tzitade de Parigi non paret, ja no est tantu bella e manna. B'at una turre arta arta chi li nant li nant sa turre de Felle o de Felle chi siat. Felle! Su lumene zustu est Eiffel. Eiffel! Possibile chi ogna parola frantzesa dda depet istrupiare? Istrupiau ses tue, cussa turre non paret. Est fata totu de ferru iscatulau. Mi paret ca iscatulau ses tue, si nono cust'ora che fuit zai calada. De ferru prenu o boidu a mimi mi nd'importat nudda, a importanza chi non che seus totu in buon caminu. Giustu. De bullones chi los bediat non paret. Beru. A milliones. Ma ite so nande a milliones? A migliaias! Ite si ti mancat in conca calicunu chi isco jeo. Nara Austinu, si mi ponzo su bonetto a su trotu, cudda surra chi t'apo promìttiu si segat de como etotu là, non mi faghet Toccai a fare, tenie presente ca est piciocheddu. Ma prus a prestu, ite s'ant a papare cun su Ah, su non de papare, non b'at una cosa meda istrana. Ecco, Inie non papan comente nois, nois. E ite non t'at a papare cun su nasu, no? No, tziu Pe', duos centimetros prus a bassu. Sena torrat che nois, toccai. Ma non che giogare cussu no, pare, ca inie faent totu a s'arrefessu de inoghe. Ma fammi una cosa. Foste o pare. Eh. Cun sa petza. Eh. Ite papat, sos macarrones o sa 'erdura? S'insalada, diaulu, o pare, ite diat papare? E inie faent a s'arrefessu. Cun sa petza si papan sos macarrones e a prima gana si craccan sa 'erdura, mancu chi fessin molentes. A cudda mosca chi prendit unu Depias biere cussos macarrones, tiu Pe', ambos che lua, totu iscotos, parian una bacota de mastru 'e linna. Solu, non sunt disagradados mancu a tie. Pensa compare a sos ofìssios, li nant crepas. Ma si l'immàginat vostè sa vicina unu camerieri li nant crepas, vostè ite diat fagher? Crepas a mimi? Abbàida, mìnimu dies cun duos punzos a murros ddis diat fagher sos murros nieddos comente unu burricu. Ma prus a prestu, oi, compare, ite dd'ais fatu? Nudda, mi so tratènniu. Cuss'atra 'orta, compare, che s'ant s'ant 'ogau su su pische in sarsa chi li nant Bassa bassa. Ma ite bassa bassa, ddi nant bouillabaisse. E ite diaulu? Deo apo cumprendiu bassa bassa e furriademiche su sambene a conca. Opa, nadi a tziu Pe' su contu de su caule. Va, va, opa, non si che ses andados in Frantza a papare caule no? Ma propriu in Frantza andaia a papare caule, compare. Ma si comente Dicu su caule. A papare cosas noas. Ah. S'ant 'ogau, s'ant 'ogau. bocau custa crucuta o iscrucuta. Choucroute. Iscrucurigaus chi siat, chi no ischis faeddai una paraula in italianu pa. Pensai, inie totu frantzesu chi fintzas sos pitzocheddos ischin chistionai. Ite pretendes? Immolati. Ite pretendes? Sunt in Frantza e chistionan in frantzesu, no? Ma a su mancu sas cosas chi si netzerant su nùmene giustu. Pensai ca a su prosciuttu ddu tzerriant sarmone. Ma ite sarmone? Ddi nant jambon. Ses tue chi cumprendias su chibudda. Ah, molla 'e totu lassai istare, non fatzemus non fatzemus a sa sa chibudda ca si nono faimus unu minestrone totu mi compare. E torramus a su contu 'e su caule ca est menzus. Torrande a su contu 'e su caule, s'ant 'ogau custa crucuta o iscrucuta chi fessit e fuit fuit caule cun sartitza. Sigomente ca a mimmi sa sartitza m'agradat meda, mi dd'apo papada totu. Invece su caule dd'apo lassau, intantu non mi devet fai fai pagu de aria su caule. Ah, Mattia, mi paret mi paret ca papamus mezus nois, beru o pa'? Sa petza arrustia, sa sartitzedda, su fiascu 'e su 'inu, beru o pa'? Tot'unu est. Custas cosas inie ddas apo bias soltantu in su sonnu. Pensai ca una 'orta po pagu mi mancaiat dioxi chi s'essere fatu papare fruchetas. Crochetas. Eo apo cumprendiu fruchetas e totu sa sustantzia non cambiat. Ite cosa sunt? Fai ma sunt. Fuint bombas o pa, ma de patata però. Ah, tot'una sunt sas bombas de petza frisca de petza mùria. E ite diaulu cherimus ponner cun custa porcheria, diaulu. Tenias arresone, però un'atera 'orta. Ah. Domo de s'orgogliu meu, che ses iu bene consolau mio. Va, va, sei cuntentu. Chi sos finetes ant acabau a papare. Ali gusto. Grogu, compà! S'ogu chi si ch'est, no fai una cosa siccada, Elio. Grogu, b'est grogu, compà, mannu cantu una nughe. Ma ite so nande nughe? Tostoines pariana! Nughe, Mi nd'apo fatu una papada chi mi nch'at bogau su disizu a ibairi. Però m'at leau unu fraduri istogu chi no ischia faeddare ne de suba e ne de suta. Apo chi negare cosa mala devet essere e comente ais fatu? Compa, nd'apo cracau a tassas sighias de cussu licore chi inie Lu tzerrian cunneasca. Apo fatu calare su grogu, opa! Opa! Già chi semus faeddende de contu 'e bufare, prima chi torren cussas ucchi mannas e daeddos una sighedda a mimmi a babbu tochet in presse in presse. Ma tue custa che E tocca a ti dena, a ti dena. Anche sa sighedda inoghe la. Vostè nde cheret ba? Eh! Allora calore, sempre ca una salute! Salute, E su 'inu, comente est su 'inu in cussu logu? Ah, Mi est asciutende a bucca a mie, cussu mi Aspetta, dica. E su 'inu, comente est in cussu logu? Compa, b'at una calidade de 'inu inie chi ddi nant Bordeau. Bordeaux. E assimbiza e assimbiza meda a su cannonau, ma su su nostru ddi faet batter a zero a cussu. Su lumene giustu est Bordeaux e non Bordeau comente naras tue. E assora su cannonau poite non lu tzerrian a cannonù? Poite unu est sardu. Poite unu est sardu e s'ateru est frantzesu, no? Ma si sunt iscritos in sa matessi manera, ma poite non ti callan? Tocca, bai a bi si dda cumprendere tue, bai. Narami unu pagu, compare, e cussu 'inu chi ddi nant iscampagna o isciampagna, assazau dd'as? Assazau, compà, piligheddu 'e femina, totu ispruma, e po su chi costat poi. Beru. Su champagne est su 'inu prus famosu de su mundu. Beru est. Eja. Ma ite? At a esser su prus famosu, ma non su prus bonu. Po a mimmi su prus bonu abarrat semper cussu de s'iscallu compà. E po cussu nde bufamus un'atera tassighedda. Bone, tocca. Ma a ti fai una pizza non ti andat meda? No. A poi, René. Ah, puru meda. Si torra una tassighedda. Pozzo ti do! Eh! Adesso una tassighedda! No, ma mi prendiamo sa Ah, ecco. Ah, bonu est, ba, eh. Bonu, bonu. Eh, Adriano, pare che custu 'inu, ma est sa de ocannu. Custu est de ocannu. Ma può dare su sapore finza de de sa bonu, de sa bona. Custu. aiat regortu po sas ocasiones mias. Ah, ca semus nois, deo si naro ca est veramente bonu custu ziccheddu. Agallau chi est tombau. Bellos arregalos, compare Sebistianu. Chi sos isposos si los godant cun salude e comente cheren e disizan issos. E cantu m'at contau comare Caderina ca s'azis fatu una bella vacanza. Bella, bella. Eh, custa Parigi bella est, manna. Prus manna 'e Casteddu. Eh, bellu. A su mancus chimbant'annos a dienanti nostru. E pensai, ahi, fintzas sos fizos los faghet prus comente inoghe. Ma ite mi ses contando, o pare cando su mundu est mundu. Sos pipios mi paret ca si faghent sempre s'istessu modu, o pare, ite mi ses. Inie non prus, o pare, paret chi un'inizione bessende totu. O pare, chi ti netzant inizione, totu su chi cheret. Magari est un'inizione unu pagu prus russa e. Ma ois, A Bolicaustinu comente dda fai? Cun d'un'inizione unu pagu prus russa. Tenies arresone, pare, tenies arresone. De inizione sempre si tratat, ma inie fane comente sos chi fane sos pintinaios cun sas bacas inoghe. Eh, non paret beru no. Ma ma sunt progredios meda sunt là compare, sunt a innanti meda de nois. E nois già semus pagu arretraos già. E su perdeu. Si pirmitit, compare, deo preferzo sa moda nostra e afanculo a su progressu. Deo puru, compare, vostè puru, va. Va bene. Toccai ti de cambiare gestione. Pensa comare. Eh, custa nura 'ostra, ite si narat? Frantzisca, mare Maria Antonia, Frantzisca. Ma custa Frantzisca, ite bella pitzocca. Ah, una bella pitzocca, una pitzocca de 'orma, de chie s'intendet comente est geniosa, cun papà, cun mamà, e basos chi rumiat, est sempre basande. Est cussu, totu sos frantzesos sunt isbasadores, appena ti bies ti che afracan a suba, e basu chi non ti 'ana. E non unu solu, batoro sunt, duos a una trempa e duos a s'àtera. Los portaiamus sempri in su ampare, si che preniant totu sa cara de atzaria. O de rossetto, si funt is fèminas. E si sunt ispapande ti basan su lavra prenu 'e ozu. Tocai, ca su chi contat est su bonu coro. Ma Frantzisca ddu fait ca si cheret bene, ca est una pitzocca aberu amabile. E bellighedda puru est, non comente calicuna chi tenimus in domo nostra, no. Senza domare, sa vida non benit. No, se domare a su matrimoniu, ca funt andaus in viaggio di nozze. In viaggio di nozze, da chini narat, e ite los at leados po torrare su andamentu 'e nughe. Sentende a tie ca ses intelligente meda, e ite ti nant a s'ora? Si narat in viaggio di notte. Eia, bella sa prima e mezus su segundu. Ma poite non si narat in viaggio di notte? E poite segundu a tie ti nant viaggio di notte e non viaggio di giorno? Ma est ladinu no, si narat viaggio di notte poite sunt sempre crocaos. Sa gana frisca. Sunt sa gana frisca umpare, sempre a lettu sunt. Fiados issos. Is àteros seis andados in Frantza intro unu sacu e nde seis torrados intro una bèrtula. Ma abbàida chi est Austinu, va. Andria est avanti. Ah, Andria, avanza Andria, avanza. Una cadira, cara. Una cadira. Ca tantu nois semus andandesiche ca che semus de ora. No, mare. Come, torra a passare cun sos trutzigheddos, va. Eh, cando est a si prenare trutzeria, no, ca si nono poi non papamus. Eh. Prus a prestu, o mare. Zeo, si permittis, non nde papo eo de drutzes, o pare ca porto sas dentes mantzadas. Est preferibile bufare una tassighedda 'e 'inu, ca mi paret ca nd'arrichedet de prus. Salute! A sotza. Va! Auguramus chi sos isposos cun salude e comente disizan. Deus cherzat. Deus cherzat, Deus cherzat. E oe sun pares de cristianos. Comente chi as cojuau a Chirigu chi cojuais a Durica. Ca como tocat a issa, umpare. Gràtzias, umpare, gràtzias. Su tempus est a longu. Si, su tempus est a longu. Sa 'ente su chi dd'at fatu. Oi, oi, cosa. cosa bella custa. Nara Andri, e ite t'est parsu custu auguriu? Agradau ti est o no? E poite no, no, Eh, ti est. Toccala. Tocca e callare che mannu e crica de ti nde pesare. Ehi, Dai, no, sì. dai, ajò, va, che sono a recuire, dai. Dai. Ma che fa? Che fa? Tue, Andria, setzidi inoghe ca ses appena arribau. E no apo a istentare meda no, tziu Sebastianu, ca cosa 'e faere ja l'ischit non mi nde mancat. Andria setzidi ca como chi che ses ti passamus su cumbidu de s'ispogiu de Diegu, ca cando fut in bidda funt bonos cumpanzos. Si est beru però, ma ddu est su bisonzu, tzia Caderina, non s'istorbat. Non so istrobbida, su mudu est tropu. Toca Burica, passadi su cafè ca est ancora callenti. E unu pistoccu puru passadi Andria. No, no, ddu non si consigliat. E a s'ora meda augurios a sos isposos e a sas familias puru. Grazie, grazie. Burica, fìgia mia, vai a s'aposentu e prentzache una pariga 'e cussos pannos chi che funt ammulonados. Una parighedda, no? E tue, Austinu, vai a s'aposentu, vai a domo 'e sa famìlia chi nd'ant artziadu sa màchina 'e s'isterju. Sa màchina 'e s'isterju? Ite cosa est? Est un'atretzu ispetziale, vai ca ja dd'ischit issa. Boh boh. Beh, Andria, ite ti paret custu tempus? Si non proet cussa biddixedda nostra faghet fine mala e custu laore. Male andamus, ma isperemus chi si penset su tempus. Nara Andria, e mamma tua comente istat? Eh mamma, no istat po nudda bene cun totu cussos dolores pois chi dda turmentan, iscura. Non isco carchi cosa eo Andria, eo puru nde seo totu prena, mi intendo totu illumbada, mi intendo. Ch'est fata peus de un'arveghe demba, s'iscura. E demba che ses tue, a cussu puntu eo. E como finida de triulare su logu e lassa andare ad Andria sa missione. Andria. Zeo depio mandare a mamma, depia bennere mamma inoghe, ma sigomente est totu addoloria e dd'apo crèfiu istraviare su caminu, casomai in unu segundu momentu. As fatu bene a no dda fai bennere, Andria, ca sos dolores funt cosa mala, ca ja nd'isco carchi cosa jeo. E pois sas missiones ja dd'ischis tue puru, ja no ses prus unu pitzocheddu. E pois in domo nostra ja ses in cunfidantza, no? E a s'ora Non nd'isco si ais cumprèndiu. Seu 'ènniu a domandare a Burica a isposa. Corpu 'e balla! Sa teniat resone 'ompare Peppe magari fessit contu cudda 'orta a cudda famosa otada fuit indiritzada a Burica, balla. Andria, ja ddu cumprendes ca su passu chi ses fainde est de importàntzia. Depes esser siguru de su chi fas. Tzia Caderina, jeo non solu seo siguru, ma nde seo sigurissimu ca fintzas su trattare chi tenio cun tziu Sebistianu e totu sa familia sua non fuit po nudda, no. Fuit po interessu, ba, eh. Nami, Andria, e mamma tua, nami. Tzertu chi si dd'apo nau, eh, mi tenia inoghe chentza nde perdare familia, Si dd'apo nau e issa puru nd'est meda ma meda cuntenta. A s'ora semus cuntentos nois puru, ca l'amus connotu sempre unu pitzocu onestu e triballadore. Deo puru seo cuntentu meda, Andria, ca de cando est mortu su biadu 'e babbu tuu t'apo sempre portau comente unu fizu. Però como sa chi depet esser cuntenta est s'interessada. E paga sa tzida. Burica, o Burica, beni pagu pagu. Cosa cheres? Beni Burica e setzidi, ca ti depimus narrer una cosa. E ite cosa? Setzidi. Ascurta, fiza mia, comente bies inoghe ch'est Andria. Ca est beniu po ti domandare a isposa. Tue s'edade ja dda tenes. Andria ja ddu connosches, dd'amus tratau sempre beni meda, no? Ite fais? Risposta bi as o bi cheres pensare unu pagu? Si is atros seis cuntentos. Tue depes esser cuntenta, fiza mia, ca ses detzidinde pro sa vida tua, eh? E a solas, jeo puru za nde so cuntenta. Borica, cheret narrer ca mi cheres isposare? Eja, Andria. Cè, seo contenta, comente at esser cuntenta de Custu cheret narrer ca si depies cherrer semper bene, Andria, ca est sa cosa prus de importu tra pobiddu e pobidda. Ah, como Andria, si ponimus sas arveghes in pari, basamus sas binzas pari, e istamus laore puru pari, e po arregallu ti jatzo cussu marrone cun su piccu in da fatu de Non s'istrobbet, tziu Sebastianu, a mimi mi bastat Borica, su marrone lendesilu vostè. Oh ma, nau tzia Paulina ca sa machina 'e s'istentu dda zat àtere, chi si serbit a ddu torrare custu sero. Non si serbit prus. Austi, custa 'orta abarras sola, solu, abarras solu. E poite? E Borica? Ah, Borica dda morbindi Andria. Toccai lassai sas brullas, ca oe est un'ocasione tropu bella. Amigos meos, oe seo tropu cuntenta, ca fiza mia puru s'est fata isposa. La commedia universale da Vino Meo fatta sposi, interpretata da Mario Manconi nella parte di Servistiano. Gioconda Sanna nella parte di Caterina. Antoniangelo Sanna nella parte di Chirigu. Maria Grazia, Maria Grazia Chiarazzi nella parte di Borica. Alessandro Ponti nella parte di Austino. Deborah Oliva nella parte di Françoise. Tore De Liu nella parte di Andrea. Sandro Sia nella parte di Peppe. Anna Ledda nella parte di Maria Antonia. Antonio Pireddu nella parte di Chiusidore. Maria Elena Mura nella parte di Brigitte. Marta Madao nella parte di Julie. Tecnica e regia di Mario Degano. Eh, scenografia di Domenico Cavicchio e Maria Nele. Tecnico e luce e suono Marco Ruzzolu. Vi ringraziamo tutti.